die Bibel im Alten Testament aufschlagen, im Psalmen. Podemos abrir as nossas Bíblias no Antigo Testamento, no livro de Salmos. Das kommt nach Hiob, dann kommt Psalmen. Salmos fica depois de Jó. Das ist der erste Psalm, Nummer 1. Vamos ler o capítulo 1 de Salmos. Und wir lesen der ganze Psalm von Vers 1 bis Vers 6. Nós vamos ler o capítulo completo, do primeiro versículo até o 6º. Wir können auch hier vorne lesen. Podemos também acompanhar aqui no telão. Lasst uns zusammen das Wort Gottes Vamos ler lesen. juntos a palavra de Deus. Ich lese von hier, weil ich weiß nicht, hier mein Internet jetzt ist. Und Lass uns lesen, Psalm 1,1. Wie beneidenswert, glücklich ist der nicht auf den Rat von Gottlosen hört, der sich an Sündern kein Beispiel nimmt und nicht mit Spöttern zusammensitzt. Como é feliz aquele que não segue o conselho dos ímpios, não imita a conduta dos pecadores, nem se assenta na roda dos zombadores, Sondern Lust hat an der Weisung Gottes und über sein Wort Tag und Nacht sinnt. Ao contrário, sua satisfação está na lei do Senhor e nessa lei medita dia e noite. Ist wie ein Baum am Wasser gepflanzt, der seine Frucht zu seiner Zeit bringt und dessen Laub niemals verfällt. Ja, was auch tut, es gelingt. É como árvore plantada à beira das águas correntes, dá fruto no tempo certo e suas folhas não murcham. Tudo o que ele faz prospera. Doch so sind die Gottlosen nicht. Sie werden vom Wind verweht wie die Streu. Não é o caso dos ímpios, são como palha que o vento leva. Gottlose bestehen nicht in Gottes Gericht und Sünder nicht in der Gemeinschaft von Gottes Volk. Por isso os ímpios não resistirão no julgamento, nem os pecadores na comunidade dos justos. Und den Weg der Gerechten sorgt sich Jahwe, doch von den Gottlosen bleibt zuletzt keine Spur. Pois o Senhor aprova o caminho dos justos, mas o caminho dos ímpios leva à destruição. Herr, wir danken dir für dein Wort. Senhor, nós te agradecemos pela tua palavra. Dein Wort ist lebendig und hat Kraft, uns zu verändern. Tua palavra é viva e tem poder para nos transformar. Wir bitten dich, Herr, dass dein Wort unsere Herzen berührt. Nós te pedimos, Senhor, que a tua palavra toque o nosso coração. Herr, dass wir hier von diesem Gottesdienst erfüllt, Herr, von Leben gehen können. Possamos sair desse culto cheios de vida, Voller Hoffnung und voller Zuversicht. cheias de esperança e de segurança. Und dass du ein Gott bist, der lebt. Que tu és um Deus que vive. Im Namen Jesu beten wir. Em Amen. nome de Jesus nós oramos. Amém. Ich frage euch, wie viele Nachrichten habt ihr bekommen in den letzten Monaten in WhatsApp zum Beispiel? Vou fazer uma pergunta para vocês. Quantas mensagens vocês receberam nos últimos meses, por exemplo, no WhatsApp? Aber Nachrichten, die eigentlich Fake News sind. Mas notícias que são fake news. Äh, Ou mensagens Wie que são viele fake von news. euch haben an diese Nachrichten geglaubt? E quantos de vocês acreditaram nessas mensagens? Auch wenn es nur für ein paar Minuten waren. Mesmo que só por alguns minutos. Und dann habt ihr gemerkt, oh, irgendwas stimmt nicht. E aí você percebeu, talvez alguma coisa esteja errada Habt aqui. ihr was bekommen in den letzten Wochen, Zeiten? Vocês receberam alguma coisa assim nas Das últimas ist semanas? sehr, sehr häufig heutzutage, dass es passiert, oder? Isso é uma coisa que acontece com frequência nos últimos Wir leben tempos. in dieser Zeit von Fake News. Nós vivemos em tempos de fake news, Diese falschen Nachrichten.
de notícias falsas. Und wisst ihr, das ist aber keine schlechte Sache dieser Zeit von Facebook, WhatsApp. Das ist schon alt, dieses Problem. Isso não é um problema novo que acontece agora com Facebook e WhatsApp, isso é um problema que já existe há muito tempo. Wisst ihr, in der Bibel steht, dass seit der Garten Edens ist Fake News. Problem. Esse problema de fake news existe desde o tempo do Éden, do Jardim do Éden. Denn als der Teufel dann die Adam und Eva verirrt haben, hat er so eine Fake News verbreitet. Porque quando o diabo enganou Adão e Eva, ele estava dando aí uma informação enganosa para elas Er hat também. ja zu denen gesagt, ist das nicht so, dass ihr doch von diesem Baum essen dürft? Ele não falou assim, olha, não foi assim, vocês podem comer dessa árvore? Und das war eine falsche Nachricht vom Teufel. E era uma notícia falsa do diabo. Also wir sehen diese fehlerhafte Information, das ist nicht eine Zeit, nicht nur jetzt, in dem wir leben, sondern es war schon fast immer so. Ou seja, esse problema com informações falsas não é algo que começou nesse instante, é algo que sempre existiu. Ja, alles gut? Ist es euch warm? Wollt ihr Fenster aufmachen? Ja, okay. Wasser, ja, sehr wichtig, ja. Fake News zu verbreiten ist ein Problem von den Menschen. A disseminação de mensagens incorretas é um problema que pertence à humanidade desde sempre. Denn als Eva diese Nachricht gekriegt hat, hat sie das weitergegeben. Porque quando Eva recebeu essa notícia, ela também passou adiante. Es hat sich verbreitet. Ela se espalhou. Und in April hier in Deutschland, es scheint so zu sein, dass wir so mit dem Frühlingswetter, die Pflanzen fangen an zu wachsen, die Blumen, Gott sei Dank dafür, für diese Jahreszeit, die anfängt. E agora, no mês de abril, nessa temperatura aí de primavera, nesse clima de primavera, as plantas e flores começam a brotar. Und wir wissen ja, das ist so, wo es etwas aufwächst, es kann gute und schlechte Dinge aufwachsen. E nós sabemos que quando as coisas começam a brotar, a germinar, podem nascer coisas boas e coisas ruins. Also es kann dieses Weizen oder auch Joio. Não sei como fala joio. Ja, etwas nicht Gutes. Unkraut und ja, ist das so? Unkraut und Weizen zusammenwachsen in der Nähe voneinander. Unkraut seria erva daninha, joio eu não sei especificamente como é, mas se alguém procurar o versículo, talvez encontre. Ja, genau, wir finden es heraus gleich. Spreu und Weizen können gleichzeitig in der gleichen Ort wachsen, zusammenwachsen. Aber die sind unterschiedliche Dinge. Mas o joio e o trigo podem crescer ao mesmo tempo, mas são coisas bem diferentes. Und das ist genau das, was der Psalm 1 spricht. E o Salmo 1 está falando sobre Es isso. gibt zwei Arten von Wachstum. Existem dois tipos de crescimento. Und eine scheint so ein gutes Wachstum zu sein. E deles parece ser bom crescimento. Es scheint, dass dieses Wachstum, es wird reicher und besser. É crescimento que vai se tornando cada vez melhor. Also es scheint, dass es besser wird. Und der andere ist ein Wachstum, der tatsächlich reich und gut wächst. Tem que parece que vai se tornar cada vez melhor, mas tem que, de fato, é cada vez mais rico e melhor. Und wir leben so in einer Welt, wo wir viele Informationen bekommen, viele Angebote.
E a gente vive num mundo onde a gente recebe muita informação, muita oferta. Ja, es gibt zum Beispiel Bücher, die uns vielleicht den Weg zeigen können. 50 Arten, wie man glücklich sein kann. Existem, por exemplo, os livros que podem nos tentar mostrar um caminho, por exemplo, 50 formas que você pode ser feliz. Oder es gibt so in diese Mode der Zeit auch diese Coach fürs Leben, wo sie dir Rat geben, eine bessere Person zu werden. Existe também hoje com frequência esses coaches de vida que dão conselho de como você pode viver uma vida melhor. Es gibt auch so Produkte, Lebensmittel oder Dinge, die angeboten werden. So, wenn du das kaufst, dann wirst du glücklich. Wenn du das isst, também existem produtos alimentícios ou coisas que você pode consumir que vendem essa imagem de se você comer ou consumir isso, você vai ser mais feliz. es sind viele Angebote da. Existem Influencers im Internet. muitas ofertas, Wir tá? Existem schauen influencers na Das internet. Leben von Influencers in den Posts, was sie tun und denken, wow, was für ein perfektes Leben, ne? Das will ich auch haben. Wie kann man das erreichen? Nós assistimos a vida de influencers online e falamos, uau, eu quero uma vida assim, que vida incrível. Wir leben in dieser Welt, wo irgendetwas zu uns angeboten wird, Nós vivemos nesse mundo em que sempre algo é oferecido. wo es sagt, wenn du dieses Rezept folgst, wirst du erfolgt sein. Onde é dito, Erfolgreich se sein. você seguir essa receita, você terá sucesso. Und die Frage jetzt von Psalm 1 ist folgendes. E a pergunta do primeiro salmo é a seguinte: Welche Angeboten folgst du tatsächlich in dein Leben? quais conselhos, quais ofertas você de fato segue na sua vida? Das ist das, was das Wort Gottes uns fragt heute. Was nimmst du? Was wählst du für dein Leben als Rat? Isso é o que a palavra de Deus nos pergunta hoje. O que você escolhe e toma para você como conselho para Kannst sua du vida? vielleicht deinen Nachbar fragen, und was nimmst du? Du musst nicht beantworten, aber du kannst fragen, ne, was für ein Rat nimmst du? Você pode perguntar para o seu vizinho, e aí, que conselho você leva? Você não precisa responder agora, mas você pode pensar e Auf perguntar. Portugiesisch, Deutsch, Spanisch und sogar auf Französisch heute. Wir können fragen. É. Thorsten, ne, willkommen. Herr Thorsten ist 90 Jahre alt, ja, richtig? Ah, bald, okay. Vielleicht noch ein bisschen, okay. Heute zum ersten Mal da. Herzlich willkommen. Ne? Mas ele fala português, Ja, francês, fala alemão. ja, genau. Willkommen. Ne? Und man kann auch fragen, né? O que nós recebemos como oferta realmente, no final das contas, né? Und das Wort Gottes ist nicht nur, wir glauben daran, dass das Wort Gottes nicht nur der Weg ist, sondern der Weg. E nós cremos que a palavra de Deus não é apenas mais um caminho, e sim o caminho. Nicht einer der Lösungen, die diese Welt uns bieten kann, sondern das Wort Gottes ist die Lösung. Não mais uma solução que esse mundo nos oferece, e sim a solução. A palavra de Wir Deus é a solução. glauben daran, dass das Wort Gottes das Fundament unseres Lebens ist. Nós cremos aqui que a palavra de Deus é o fundamento Und das wir nossas haben vidas. dieses Motto in diesem Jahr befestigt oder fest auf dem Felsen, oder? So auf Deutsch, ja? Nós temos o lema para o ano desse ano de 2026 é firmados na rocha. Und ihr Lieben, diese Frage ist eine wichtige Frage für uns als Christen. Was für Rat folgen wir? Was geben wir unsere Gehör oder unsere Ohr, Aufmerksamkeit?
E essa frase, essa pergunta aqui é muito importante para nós como cristãos. Que conselhos nós ouvimos? Aqui nós demos atenção com os nossos Denn ouvidos, das entscheidet alles in unserem Leben. porque isso acaba decidindo Und das tudo em ist nossas vidas. das, was der Psalmist hier schreibt in diesen Versen. E é isso que o salmista escreve nesse versículo. Und es ist kein Zufall, dass das Buch vom Psalm so anfängt mit so einem Psalm. E não é uma coincidência que o livro de Salmos começa assim com um salmo desse. Also das Buch fängt so an, weil es möchte uns für dieses Buch vom Psalm auch diese Frage hinterlassen. Esse livro começa assim porque ele quer já lançar essa pergunta em preparação para esse livro de Salmos. Wer ist der glücklich ist? Das Quem- ist so eine Frage, die wir gleich beantworten können. Quem é que é feliz? É uma pergunta que nós podemos responder Das haben imediatamente. wir gerade gelesen in den ersten Vers. Nós lemos já no primeiro versículo. Glücklich ist der nicht auf den Rat den Gottlosen hört, Feliz aquele que não segue o conselho dos der ímpios, sich an Sünden kein Beispiel nimmt und nicht mit dem Spötter zusammensitzt. não imita a conduta dos pecadores, nem se assenta na roda Hier dos macht das zombadores. Wort Gottes einen Vergleich von dem schlechten Weg. Deus está fazendo aqui uma comparação para o caminho Es ruim. gibt einen Prozess in diesem Weg, wo uns immer zum Schlechten führt. Existe um processo nesse caminho que sempre nos leva ao mal. Wir lesen hier drei Verben. Ne? Gehen, ne? Also nicht auf den Rat hören, ne? Auf Deutsch hören, nehmen und zusammensitzen. Nós lemos 3 verbos aqui, e no alemão é ouvir, né? Aqui fala em português seguir, imitar e assentar. Zuerst mal hören, ne? Erstmal vielleicht ein Gespräch mit anderen führen. Du sprichst und du hörst zu. Primeiro, ouvir você está numa conversa e uma pessoa está discursando e você presta atenção. Ist das nicht mehr so ein Smalltalk? Du fängst öfters mit dieser Person, ne, Beziehungen zu haben. E em algum momento para de ser assim uma conversa trivial e você começa um relacionamento e aprofundar Und essa am conversa. Ende, du bist nicht mehr also wann triffst du diese Person, also wie sagt man das, so como algo que acontece por acidente, né? Zufällig, né? Sondern du machst einen Termin, du sitzt mit diesen Personen, ne? Zu Hause, Restaurant, egal, wo auch immer, aber das wird immer, diese Beziehung wird immer und immer tiefer. E depois de um tempo, você pode ir. Tem lugar aqui, por favor. Não sei se vocês falam português ou alemão, estou falando Genau, português. willkommen, ja. E agora você vai ter que repetir. Genau. Diese Beziehung wird immer tiefer. E esse relacionamento com essa pessoa vai se tornando cada vez mais profundo. Und das ist der Rat, das ist das, was das Wort Gottes sagt. Glücklich ist der diesen Weg von Beziehungen und Werten von diesen Menschen nicht folgen. E a palavra está falando, olha, feliz é aquele que não segue e não constrói relacionamentos e segue esses conselhos Und dann dessas Vers pessoas. 2 und 3, was wir schon gelesen haben, beschreibt der Psalmist der gute Weg. E no versículo 2 e 3, o salmista descreve o bom caminho. Also diejenigen, die glücklich sind, die haben Lust an der Weisung Gottes. O feliz
Ao contrário, sua satisfação está na lei do Senhor. Und über sein Wort Tag und Nacht sinnt. E nessa lei medita dia e noite. Über Tag und Nacht in den Wort Gottes zu sinnen, ist eine große Herausforderung. Meditar de dia e de noite na palavra de Deus é um desafio. Hier auf Hebräisch heißt es Haga. Dieses Meditieren heißt Haga. Sag mit mir, Haga. Haga. Ich mache das so, damit ihr wach bleibt. Okay. A palavra em hebraico é Hagar. Ja, oder Haga, ja. Genau. Não preciso fazer Mein isso. Hebräisch ist nicht so gut, aber das bedeutet reklamieren, also kauen, kauen für eine lange Zeit. E significa ruminar. Ele escreveu aqui. Tá fácil. Genau. Ich war in der letzten Woche mit unseren Kindern in Streichelzoo. E há algumas semanas eu estive com meus filhos no zoológico onde Und você da pode... waren so einige Alpakas, ne? Dieses Tier, ne? Wo man rein kann und man füttern kann. E lá tinha algumas alpacas, que é esse Man animal hat sie que dann você podia dar comida. gefüttert und sie sind dann sie haben auch so ein Zelt gehabt, wo sie Ruhe haben können. Sie gehen da rein und keiner darf dann hinter ihnen herlaufen. E ela tinha um lugarzinho onde ela podia ir e podia ficar tranquila, onde ninguém Und sie podia... haben sich dort hingelegt und gekaut ohne Ende. E elas sentavam lá ou deitavam no chão e ficavam ruminando, Als sem- ob sie ein Kaugummi in den Mund haben und die ganze Zeit. como se elas tivessem um chiclete na boca e ficavam lá o tempo todo mastigando. Und dieses Meditieren hat irgendwo so ein Bild auch für uns, dass wenn man sich in das Wort Gottes meditiert, ist es nicht einfach so ein Essen, Schlucken, Runterschlucken, sondern es ist ein Kauen für eine lange Zeit. E essa palavra aqui de meditar, ela tem essa imagem, não é algo que você come e engole de uma vez, é algo que demanda uma longa Und mastigação. man hat einen Sinn dahinter, warum man das so kaut, so für eine lange Zeit, damit man die Nutrienten, die guten Nährstoffe auch da rausnimmt. E há um motivo para essa longa mastigação, é para que os nutrientes sejam bem absorvidos. Also das heißt für uns als Christen, wenn wir so einen Bibelleseplan machen und so einfach so durchgehen und nicht darüber denken, was wir eigentlich gelesen haben, ist das so wie ein Fastfood. Isso significa para a gente, como cristãos, se a gente faz, por exemplo, um plano de leitura da Bíblia e a gente corre na leitura só para terminar ele e não medita sobre isso, é como se a gente tivesse ido num fast food. Aber das Wort Gottes sagt uns hier, also der glückliche Mann und Frau, ja, der glückliche Mann und Frau ist derjenige, der in Wort Gottes meditiert, also Zeit dafür nimmt. Mas a Bíblia fala, olha, feliz é aquele que medita na palavra do Senhor, que toma tempo para isso. Der darüber denkt, darüber nachdenkt, was das Wort Gottes sagen möchte. Que pensa e medita sobre o que a palavra de Deus quer dizer. Und wer das tut, sagt hier in diesen Versen, ist so wie ein Baum, der an der Nähe von ein Wasser, ne, wo Wasser fließt. Ne, dieser Baum, es ist so wie ein Baum, der dort neben das Wasser gepflanzt wurde. E a Bíblia fala que quem faz isso é como árvore plantada à beira de águas correntes. Und das ist auch sehr interessant, ihr Lieben, dass dieser Baum wird gepflanzt. E é interessante Von jemandem. de observar que essa árvore é plantada por So alguém. schreibt hier auch der Psalmist, der nimmt dieses Wort Shatul. E é assim que o salmista escreve, ele usa a palavra shatul. Ja, wir können auch wiederholen, Shatul. Shatul. Nicht Shatul, dann weiß ich gar nicht. Ja, Shatul. Ne? Und das bedeutet ein Baum, der gepflanzt, der schon ein kleiner Baum zum Beispiel, der schon da in einer Vase war und die würde dann genommen und in diesem Ort neben dieses Wasser gepflanzt. É uma árvore que já tinha germinado e ela
pegada e colocada no local, naquele local onde há água. Also das repräsentiert hier für uns eine Lebensveränderung, eine Ortsveränderung. E isso representa para a gente uma mudança de vida, uma mudança de local. Wenn wir an das Wort Gottes meditieren, wenn wir darüber nachdenken, das ernst nehmen, unser Leben wird verändert. Porque quando nós meditamos na palavra de Deus e levamos isso a sério, a nossa vida é mudada, é transformada Zum Guten. para melhor. Und wir werden auch davon ernährt, weil da Wasser ist. Wir werden auch befähigt. Ja. Nós também somos alimentados, porque a água passa por ali e somos também Uns wird capacitados. Leben gespendet. Nos é dado vida. Und wir wissen ja, das ist das wahre Leben. Jesus ist das Leben. E nós sabemos que essa é a vida verdadeira. Jesus é a vida. Also, was für ein Rat nimmst du? Was für Quelle, von welchen Quelle trinkst du? Que conselhos você recebe em sua vida e de que fonte você Es bebe? gibt unterschiedliche, vielen Quellen und Raten, Existem muitas fontes e conselhos. aber das Wort Gottes sagt, nur die einzige Quelle des Lebens findet ihr in Gott, in Jesus. Mas a palavra de Deus fala que a fonte de vida você encontra em Jesus. Das ist die Art und Weise des Lebens von einem Gerechten. Essa é a forma de vida de um justo. Das ist die Art und Weise, wie du wandeln musst als Christ. Essa é a forma que você In das Wort Gottes meditieren. precisa Caminhar. Ne? caminha na vida com Und Cristo. dann in Vers 4 und 6 lesen wir hier über ein Vergleichnis von etwas, was passiert mit dem Guten und Schlechten. Nos versículos seguintes, nós lemos uma comparação do que ocorre com Also o justo e o ímpio. denn die Gottlosen sind nicht so, also sie sind nicht so wie diesen Baum, der gepflanzt wurde neben dieses Wasser. Sie werden vom Wind verwirrt. O ímpio, ele não é como essa árvore plantada junto às águas correntes. Eles são espalhados pelo vento. Sie hören jede Art von Informationen, Eles die escutam, folgen jeder Stimme. eles escutam toda forma de informação e eles seguem qualquer voz. Gottlosen bestehen nicht in Gottes Gericht und Sünder, nicht in der Gemeinschaft von Gottes Volk. Os ímpios não resistirão no julgamento, nem os pecadores na comunidade dos Also justos. in der letzten Zeit werden die Gottlosen nicht, also die Prüfung nicht bestehen. No fim dos tempos, os ímpios não passarão pela prova. In Vers 6 spricht, den Weg der Gerechten sorgt sich Gott, doch der von Gottlosen bleibt zuletzt keine Spur. Pois o Senhor aprova o caminho dos justos, mas o caminho dos ímpios leva à destruição. Und das steht auch im Wort Gottes, dass wir geprüft werden in der letzten Zeit. Und die Bibel gibt uns ein Bild auch für diese Prüfung. A Bíblia fala que no fim dos tempos nós passaremos por uma prova e a Bíblia também nos dá uma ilustração de como será essa prova. Wir werden durchs Feuer gehen. Nós iremos passar pelo fogo. Und es wird diejenigen geprüft, also die so wie ein Gold, also im Herrn sind, werden durchs Feuer gehen und werden gerettet. E aqueles que são como ouro, você falou? Vão passar pelo fogo e serão salvos. Und die nicht gerettet werden, werden durch das Feuer nicht überstehen. E os que não são salvos, eles não vão conseguir passar pelo fogo. Es gibt auch ein anderes Vergleich, dass der Gottlosen so wie
ein Wort, jetzt fällt mir auch auf Deutsch, bitte, Palja. Palja. Streu, das ist dieses gleiche Wort, Streu. Spreu, genau, Spreu. Das ist ein Bild für ein Gottlos, Spreu. E Und a palha é uma ilustração para pessoa sem Deus, para ímpio. Und auf Hebräisch heißt es Motz. E essa palavra em Wiederholen wir hebraico, zusammen. Motz. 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 Essa palavra em hebraico é motz. Und der Spreu in sich ist nicht etwas Schlechtes. Es hat auch seine, man kann Verbrauch, ne? Gebrauch. A palha não é algo necessariamente mau, ela tem uma utilidade, Aber es ist nicht wie ein Weizen, sondern ein Weizen hat ja die Wertstoffe. Es ist dieses Nutrient, ne, was wir brauchen zum Essen. mas ela não é igual ao trigo. O trigo tem nutrientes que a Der gente precisa. Spreu sieht vielleicht ähnlich aus wie der Weizen. E a palha, ela pode parecer com o trigo, Aber sie sind doch sehr unterschiedlich. mas eles são muito diferentes. Und hier, deswegen macht auch das Wort Gottes dieses Unterschied, dass am Ende der Zeit, wer nicht gefüllt ist, wer nicht in Jesus ist, also die wahre Nahrung trägt in sich, wird nicht über diese Prüfung durchgehen. E por isso a palavra aqui diferencia aquele que não carrega em si esse nutriente verdadeiro, ele não irá passar por essa prova. Also wenn wir das verstanden haben, was dieses Wort, also was dieser Psalm bis jetzt zu uns gesprochen hat, sag Amen dazu. Se Habt ihr schon ein bisschen mehr verstanden? Se vocês entenderam o que esse salmo está querendo dizer, vocês podem falar amém. Amen. Amém. Amen Entenderam só heißt em es, português. wir übersetzen heute fast alles auf Hebräisch, also Amen heißt es, so sei es, okay? Hoje a gente traduz tudo do hebraico, amém significa assim seja. Okay, so sei es, deine Wille geschehen, Gott. Que a sua vontade aconteça, Deus. Das sei barmherzig mit uns, dass wir nicht so wie ein Spreu werden, sondern Weizen sind. Tenha misericórdia de nós para que nós não sejamos como a palha e sim como o trigo. Dass wir ein Ohr für deine Wahrheit haben und für dein Wort. Que nós possamos manter os nossos ouvidos abertos para a Dass tua wir verdade ein e a tua Rat palavra. nehmen von dein Wort her und nicht von irgendeinen anderen Informationen, die Fake News sind. Que nós possamos pegar os nossos conselhos da tua palavra e não de outras informações que são falsas. Denn wir lieben, wenn wir die Bibel, in der Wort Gottes meditieren, nachdenken, es ist die Art und Weise, die Gott gebraucht, unser Charakter zu verändern. Porque quando nós lemos e meditamos na palavra de Deus, é a forma que Deus tem de mudar o nosso caráter. Sein Wort ist wie dieses Schwert von zwei Schneiden, und wenn dieses Schwert in unserem Herzen kommt, es verändert, also es geht tief hinein. A palavra de Deus é como uma faca de dois gumes, e quando ela entra em nosso coração, ela nos transforma e ela entra profundamente. Und deswegen, wenn wir wissen, dass das Wort so kraftvoll und so wahrhaftig ist, warum ist das so schwer, diesem Text zu gehorchen? E se nós sabemos que a palavra de Deus é tão poderosa,
Porque mesmo assim é tão difícil de obedecer esse Und texto. einer der Aspekten ist es so, dass wir manchmal zum Leben von Menschen schauen, die nicht gläubig sind und wir schauen und denken, wow, dieser Mensch geht es gut. E um dos motivos pode ser que a gente observa a vida de pessoas que não creem, não são cristãos, e pensamos, olha, a vida Schau dessa mal, wie pessoa é muito glücklich boa. sie sind ohne Gott. Olha como elas estão felizes sem Deus. Sie haben ein gutes Auto, ein schönes Haus, sie haben Geld ohne Ende. Elas têm um belo carro, têm casas lindas, dinheiro sem Sie haben fim, Gesundheit. saúde. Die haben so ein Leben, als ob sie perfekt sind. Tem uma vida como se fosse perfeita. Ja, natürlich, wir wissen, keiner ist perfekt. Und Alle das- haben Probleme. Nós sabemos que nada é Aber perfeito, todos têm irgendwie problemas. schauen wir in den Leben von anderen, die so nicht auf dem Weg, auf der Nachfolge Jesus sind und sie beneiden. Mas mesmo assim, a gente observa a vida de pessoas que não seguem esse caminho e invejamos elas. Und wenn wir diesen Weg, diese Mentalität anfangen zu produzieren in unserem Herzen, es wird schwieriger und schwieriger, treu zu bleiben in dem Wort Gottes. E quando passamos a ter essa mentalidade, fica cada vez mais difícil de permanecer fiel à palavra de Denn Deus. ja, mag ja sein, dass Gottlosen auch ein wohlgefälliges Leben haben können hier auf dieser Erde. E porque pode ser que o ímpio ele tenha uma vida muito boa aqui nessa terra. Und das ist diese Versuchung, in dem wir alle drin sind, alle drin leben, von Vers 1, wo wir gelesen haben. E essa é a tentação que todos nós nos encontramos e que nós lemos no versículo 1. Wir vergessen manchmal, was Gott ist, und wenn ein Problem kommt, wir fangen an, andere Raten zu nehmen oder zu hören und in diesen Prozess hineinzugehen mit Menschen, die nicht gläubig sind, eine Beziehung zu bauen. Nós Ja, das war jetzt zu viel. Ne? né, nós esquecemos quem Deus é e passamos a seguir o conselho de ímpios. Und das ist diese Versuchung, in dem wir alle drin sind und kämpfen müssen. E essa é a tentação em que nós nos Ständig. encontramos e precisamos constantemente Uns lutar zu contra. erinnern, ständig, hat dieses Lebensstil, das, was erzogen wird, hat das etwas zu tun mit dem Wort Gottes oder nicht? E nós precisamos sempre nos lembrar ou observar essa vida aí, ela tem algo que tem a ver com a palavra de Deus? Es gibt einen Satz ungefähr von einem Theologe, Timothy Keller. Tem uma citação do teólogo Timothy Keller. Er sagt, dass jede Idolatrie, Götzendienst, jeden Götzendienst fängt an mit einer legitimen Verheißung. Ele fala que toda idolatria começa com uma promessa. Começa com uma promessa legítima. Und es wird auch von einer legitime Quelle gegeben. Que é entregue por uma fonte ilegítima. Wenn wir darüber nachdenken, manche Raten von Gottlosen, die sind nicht unbedingt falsche oder schlechte Raten manchmal. E se você para pensar, alguns conselhos que vêm de ímpios, eles não são sempre maus conselhos. Das ist zum Beispiel ein Rat, wie du prosperar. Wie kannst du, Carol, prosperar?
prosperar, ne? Erfolg haben kannst. Wie kannst du erfolgreich werden zum Beispiel? Er wird dir Pode ser alguns dir einen conselhos de Rat geben. como prosperar, Wie kannst du geliebt werden? como você pode ser amado. Zum Beispiel Menschen ohne Gott können auch gut im Leben verdienen. Oder dann können sie dir sagen, der Weg, der Weg, der erfolgreich werden, auch in der Arbeit ist. E essas pessoas sem Deus ou ímpias, elas podem ter também uma boa fonte de renda e elas podem dar conselhos de como você no seu trabalho pode ganhar mais. Es fängt so vielleicht armselig an, ne? So, es sieht nicht so gefährlich aus, sieht gut aus manchmal, diese Raten. E às vezes começa assim de uma forma inocente, parece algo bom, Aber wenn wir uns nochmal in dieses Bild von Spreu nachdenken, mas quando nós pensamos nessa ilustração da palha, Spreu ist Spreu, also es ist das, wofür sie bestimmt wurde, da. Also es hat ihr Ziel sozusagen erfüllt, Spreu zu sein. a palha é palha e ela cumpriu o seu objetivo de ser palha. Aber der Spreu, dieses Bild ist etwas nicht, was eine Niederlage in dem Sinn von der Identität gehabt hat, sondern der Spreu hat keine Nährstoff. Es ist leer. E a palha não significa aí uma derrota no sentido da sua identidade, mas ela simplesmente mostra que não há o nutriente, é vazia. Wir meditieren gerade über das Wort Gottes. Nós estamos meditando sobre a palavra de Deus. Wir denken darüber nach, was dieses Bild für uns spricht. Nós estamos pensando sobre o que essa ilustração significa. Und der Gottlose hier im Psalm 1, er ist nicht in Armut. Er hat in dem Sinn hier keine Armut, sondern er ist erfolgreich sozusagen. Er hat wahrscheinlich finanzielle Erfolg. E o ímpio não vive necessariamente na pobreza, mas ele está vivendo uma vida próspera. Aber wenn wir jetzt in den Bild von diesem Baum schauen, der Gottlose hat aber keinen festen Wurzel. Mas quando pensamos nessa ilustração da árvore plantada, o ímpio ele não tem raízes firmes. Hat übrigens hier laut diesem Psalm keine Wurzel, weil sie nicht gepflanzt ist, nicht lebt. E se olharmos para o que o Salmo fala, ela não tem raiz alguma, porque ela não está plantada, a palha. Also, wenn der Spreu dann einen Wind bekommt, was passiert? Es fliegt überall und hat keine Richtung. E quando o vento vem, elas são espalhadas e não tem nenhuma direção. Aber wir als Christen verwurzelt wie diesen Baum im Wasser, wir haben Nahrung und wir sind fest. E como cristãos, nós estamos como aquela árvore plantados e nós temos raízes e recebemos alimentos. Und jetzt noch mal die Frage, was sind die Quelle von den Raten, die dein Leben formen gerade? Woher kommt das? E novamente repito a pergunta: de onde vem? Quais são as fontes, os conselhos que formam a sua vida? Du über deine Arbeitsstelle denkst, quando você pensa sobre seu trabalho, oder über deine Beziehungen,
os seus relacionamentos, über deine Zukunft. sobre o seu futuro. Wo kommt diese Informationen? De onde vêm essas informações? Kommt das allein von den Influencers, von den Social Media? Será que ela vem apenas dos influencers ou das mídias Kommt sociais? das von dieser Kultur, was wir leben? Man erntet, also man empfängt etwas, weil du so gut warst, weil du so fähig bist, weil du so gut kannst, dann hast du deswegen verdient. E na segunda cultura atual, se você recebe algo bom é porque você é uma pessoa que é muito boa, que mereceu isso. Oder lässt du dich beeinflussen vom Wort Gottes? Ou você deixa se influenciar pela palavra de Deus? Das ist eine sehr gute Frage. Essa é uma pergunta muito boa. Das ist eine Frage, die wir uns hier heute, genau jetzt stellen können und dass wir auch mitnehmen können für unsere Woche. Essa é uma pergunta que nós podemos nos fazer agora e também levar conosco para essa semana. Ihr Lieben, wir wissen, dass die ganze Bibel es zeigt zu Jesus, vom Alten Testament zum Neuen Testament. Wir können heute die ganze Bibel lesen mit einer Linse, mit einer Brille. E nós sabemos que a Bíblia, do começo ao fim, do Antigo ao Novo Testamento, ela aponta para Jesus. E podemos ler a Bíblia com essa lente. Wir können diesen Psalm und jeder andere Text mit der Brille von Jesus lesen in unserem Leben. Nós Wusstest du podemos das? ler esse salmo e qualquer passagem da Bíblia Deswegen nennen wir com essa lente, de Jesus. Deswegen nennen wir uns oder werden wir genannt als Christen. E por isso nós somos chamados, nós nos chamamos de cristãos. Auch, ne, weil Jesus Christus ist derjenige, der dieses Wort erfüllt hat. Porque Jesus Cristo é aquele que cumpriu essa Wir palavra. glauben daran, dass Jesus Christus allein der Messias ist. Nós cremos que apenas Jesus Cristo é o Messias. Er ist der Einzige, der perfekt auf dieser Erde wie ein Mann gelebt hat. Aber Gott war. Ele é o único que viveu uma vida perfeita nessa terra como homem e era Deus também. Jesus Christus, wenn wir hier dieser Psalm lesen, wir können uns nicht da reinsetzen und denken, ich werde es schaffen, Tag und Nacht im Wort Gottes meditieren. Wir können das nicht. E diante disso, quando nós lemos essa passagem, nós não podemos ler e falar assim, olha, eu vou conseguir meditar na palavra de Deus dia e noite. Kein Mensch hat es erfüllt, kein Mensch wird es erfüllen. Nenhum homem cumpriu e nenhum homem irá Wir cumprir. haben keine Fähigkeiten dafür, kein Mensch in dieser Welt, Tag und Nacht, die ganze Zeit im Wort Gottes zu meditieren. Nós não temos a capacidade de meditar na palavra de Deus Das hat nur todo einer dia. geschafft, Jesus. dia e noite. Só apenas um cumpriu isso, e é Jesus Cristo. Jesus ist der einzige Mann, der hier in dieser Erde gelebt hat und Tag und Nacht das Wort Gottes so gehorsam war und erfüllt hat. Jesus é o único que viveu nessa terra e dia e noite foi obediente à palavra de Deus e cumpriu a sua Und palavra. weißt du, wer dieser gepflanzte Baum an den Wasser ist? E você sabe quem é essa árvore plantada
junto à corrente de água, Das ist Jesus. Das zeigt Jesus. zu Jesus. ela também aponta para Jesus. Jesus ist unfehlhaft, Jesus unfehlbar. Ne? não tem falha, é infalível. In Vers 3 ist auch dieses Bild, ne? Wie ein Baum, der seine Blätter nicht verliert. No versículo 3, também é essa imagem de uma árvore que não perde as suas Oh folhas. mein Gott, ich verliere Blätter jede Woche. Meu Deus, eu perco minhas folhas toda semana. Auch wenn ich da gepflanzt bin oder auch wenn ich das Wort Gottes ernst nehme. Mesmo quando eu estou plantado e levo a sério a palavra de Deus. Wir sind schwach und wir haben unsere Fehler. Nós somos fracos e temos falhas. Aber Jesus ist dieser Baum, der seine Blätter nicht verloren hat. Mas Jesus Perfekt é essa árvore ist in ihm. perfeita que não perdeu suas folhas. Er hat keine Sünde gehabt. Ele não cometeu pecado. Er hat den Willen des Vaters von Anfang bis Ende gefolgt. Ele seguiu a vontade de Hat Deus kein do começo ao Hass fim. in sein Herz, kein Neid, Não tinha ódio ou inveja em obwohl seu er coração. alles schlecht erlebt hat. Mesmo tendo alle experimentado Gerechtigkeiten des Lebens erlebt hat. tudo que podia haver de mal, toda injustiça, Verfolgt wurde. foi perseguido. Jesus ist standhaft geblieben. Jesus permaneceu exemplar. Und wir sind Spreu, E nós As somos natura. palhas por natureza. die Sünde in uns. O pecado em nós. Wir sind Spreu und scheinen Weizen zu sein. Nós somos palha que parecem trigo. Und das Wort im Neuen Testament spricht darüber in Römer Kapitel 3, Vers 23. E no Novo Testamento, Romanos capítulo 3, é falado sobre isso. Wir lesen in Römer 3, 23, denn alle haben gesündigt und die Herrlichkeit Gottes verloren. Romanos 3:23, pois todos pecaram e estão destituídos da glória de Deus. Und Gott hat uns aber so sehr geliebt, er hat seinen einzigen Sohn geschickt, Mas Deus nos amou tanto que enviou o seu único filho. dass Jesus Christus als Weizen hat den Platz der Spreu genommen. Que Jesus, sendo trigo, tomou o lugar da palha. In 2. Korinther 5, 21 steht, er hat den, der ohne Sünde war, für uns zur Sünde gemacht, damit wir durch ihn zu der Gerechtigkeit kommen, mit der wir Gott bestehen können. Deus tornou pecado por nós aquele que não tinha pecado, para que nele nós nos tornássemos justiça de Deus. In ihn sind wir Gerechtigkeit Gottes bekommen. Nele nós nos Nicht, tornamos weil justiça wir de Deus. etwas Gutes getan haben, aber weil er in unserem Platz gestorben ist. Não por termos feito algo de bom, mas porque ele morreu em Er nosso mit lugar. seiner Liebe hat uns von einem Ort genommen und zu einem anderen Ort neben Wasser gepflanzt. Ele, por seu amor, nos tirou de um local e nos colocou em um novo local, nos plantou em um novo local junto à água. Er hat diese Veränderung in unserem Herzen gemacht. Durch den Glauben. Ele causou essa transformação em nossos corações através da fé. Und das ist gute Nachrichten, meine Lieben. Das ist Evangelium. E essas são as boas novas. Isso é o Evangelho. Evangelium, gute Nachricht ist nicht meditiere im Wort Gottes und so wird Gott in dir mehr verlieben. As boas novas do Evangelho não é medite na lei de Deus dia e noite e assim Ele vai te amar mais. Es ist, als ob wir versuchen würden, uns zu duschen und Parfum zu sprühen, um Gott mehr zu gefallen. É como se a gente tentasse começasse a tomar mais banho e nos perfumar mais para agradar mais a Deus. Tue das, um deinen Ehemann, Ehefrau zu gefallen, das ist gut. Faça isso para agradar o seu cônjuge, isso é uma coisa boa. Aber gute Nachrichten ist es,
Jesus Christus in perfekten Beziehung zum Vater gelebt hat und sein Wille getan hat. Mas a boa nova é que Jesus viveu essa vida em perfeito relacionamento com Deus. Und Gott hat dieses Opfer angenommen von Jesus. E que Deus aceitou esse Als Jesus sacrifício an de diesem Jesus. Kreuz gestorben ist, ist der Vorhang gerissen, ist die Mauer zerstört worden zwischen wir und Gott. Quando Jesus morreu naquela cruz, o véu foi rasgado, o muro que nos dividia entre Deus e os homens foi quebrado. Kannst du heute hier sitzen und hoffen und haben Jesus. Por isso você pode sentar aqui essa noite e ter esperança em Und Jesus wissen, dass er hier ist. e saber Es que Ele está aqui. gibt in Jesu Namen keine Grenze mehr für dich, dass du Gott begegnen kannst. Em nome de Jesus não há mais nenhum limite para você ter encontro com Jesus, Rufe com den Deus. Namen Gott im Namen Jesus und er hört dich. Das ist Chame o alles. nome de Deus, no nome de Jesus, Glaube e Ele irá te ouvir. Daran, dass Jesus für deine Sünden bezahlt hat. Und das ist alles. Gott ist da für dich. Creia que Ele morreu pelos seus pecados, e isso é tudo. Deus está ali disponível para Glaubst você. du daran? Você crê nisso? Das ist keine Fake News. Isso não é uma notícia falsa. Das ist Wahrheit verwurzelt. Das ist Wort Gottes verwurzelt in der Wahrheit. Amen. Isso é a palavra de Deus enraizado na verdade. Lass das Wort Gottes in dir, also lass das Wort Gottes deine Nahrung sein. Deixe que a palavra de Deus seja o seu alimento. Suche es, meditiere in das Wort Gottes, liest die Bibel. Procure, medite na palavra de Deus, leia a Bíblia. Nicht besser gegenüber Gott zu sein, aber mach das, weil du verstanden hast, was für eine große Liebe du schon empfangen hast von ihm. Não para você ganhar mais favor diante de Deus, mas porque você já entendeu e compreendeu esse amor de Deus Das e o ist que Ele fez. der Wille Gottes, dass du nahe zu ihm kommst. Amen. E essa é a vontade de Deus, que Er você se aproxime hat dele. den Weg geschaffen, dass du ihn triffst. Ele abriu o caminho para Durch que você o Jesus encontre Christus. através de Jesus Als Cristo. wir noch Sünder waren, hat er schon einen Plan geschaffen, damit wir heute in seiner Gegenwart sein können. Quando éramos pecadores, Ele formou esse plano para que Und pudéssemos es mag encontrar. ja sein, jetzt auf diesem Weg zu bleiben, aber Gott wird dich befähigen, auf diesem Weg zu bleiben. E Amen. pode ser difícil permanecer nesse caminho, mas Deus vai te capacitar, Er will das. porque Ele quer isso. Und die Entscheidung liegt bei dir. Auch wenn es schwierig ist, willst du das? Wenn du Ja dazu sagst, Gott wird dich befähigen. E a decisão está com você. Mesmo que seja difícil, se você quiser, Deus irá te capacitar. Das Wort sagt in Johannes, wir werden das nicht lesen, aber in Johannes 14 steht, dass der Tröster, also der Heilige Geist, befähigt uns und lehrt uns alle Dinge. A Bíblia fala em João 14, nós não vamos ler, mas fala que o Consolador, o Espírito Santo, ele nos capacita a fazer muitas Und coisas. dieser Weg jetzt mit Gott, mit dem Heiligen Geist, ist ein Weg der Veränderungen in unserem Leben. Es ist ein Prozess, E esse caminho com Deus, com o Espírito Santo, é um caminho de mudança, wo é um wir uns processo. immer mehr, jeden Tag neu in Wort Gottes vertieft werden. Onde nós cada vez mais nos aprofundamos na palavra de Deus. Und ein Rat ist das, wenn du in Wort Gottes meditieren möchtest, lese immer oder höre immer diese Bibelstelle, als ob du das erste Mal hörst oder liest. E um conselho é toda vez que, se você quiser meditar na palavra de Deus, toda vez que você lê um versículo, leia como se fosse a primeira vez que você está lendo ele, Damit du mehr von diesem Vers lernst, mehr von diesem Vers verstehst. para que você possa entender mais desse Es versículo. gibt nichts Schlimmeres als jemand, der kommt und sagt, ach, das kenne ich schon, ach, das habe ich schon 1000-mal gehört. Não existe nada pior que alguém que fala, isso eu já conheço, já ouvi isso milhares de vezes. Dieses Bibel, das weiß ich schon auswendig. A Bíblia eu já sei toda de cor.
hab diese Sehnsucht, diese Durst und dieser Hunger nach Wort Gottes. Tenha essa saudade, essa fome Amen. e sede Lass da uns palavra de Deus. gemeinsam das tun. Wenn die Gemeinde das tut, zusammen in Einheit, es geschieht etwas. Vamos fazer isso juntos. Quando a igreja faz isso em unidade, algo acontece. Ihr Lieben, wir sind hier heute ungefähr 30, 40 Leute. Estamos aqui 25. Wir müssen mehr Glaube haben. 40 Leute heute. Nein, Spaß. Oi? É verdade. Ist egal, ne? Aber wir Não, sind tem 25, ela falou. einige falou. Leute da. Stellt euch mal vor, wenn wir uns in Einheit das Wort Gottes suchen und das zusammentun, was für ein Zeugnis in dieser Stadt sein wird. Não importa quantas pessoas, mas se nós juntos, em unidade, meditarmos na palavra de Deus, que testemunho será para essa cidade? Die Welt hat schon vieles Schlechtes über Gemeinde gehört. O mundo já ouviu tanta coisa ruim sobre a igreja. Wir müssen den Unterschied machen, Leute, E nós precisamos fazer a diferença. damit wir zeigen können, dass es die Gemeinde ein Stück des Reich Gottes hier auf dieser Erde ist. Para que possamos demonstrar que a igreja é um pedaço do reino de Deus aqui nessa Deswegen terra. lass uns das zusammen tun, Gott suchen in Einheit in sein Wort. Por isso, vamos fazer isso, buscar a Deus em Seid unidade dabei de Sua in palavra. den Hauskreis. Wir bieten hier Hauskreis an. Frequentem os grupos familiares. Komm Nós weiter in den Gottesdienst hier. temos grupos familiares. Continuem vindo no Lies du culto. selber die Bibel. Auch wenn du noch nie oder keine Erfahrung davon hast, fang an, die Bibel im Neuen Testament vielleicht anzulesen. Mesmo que leia você mesmo a Bíblia, mesmo que você não tenha nenhuma experiência com a Bíblia, comece a ler a Bíblia, talvez começando no Novo Wenn du Testamento. Fragen hast, hier gibt es genug Personen, die du auch manche Fragen stellen kannst. E se você tem perguntas, aqui há pessoas que você pode fazer perguntas sobre Kannst mir o que auch você leu. Fragen stellen. Você também pode perguntar para Lass mim. uns gemeinsam Gott dienen, Jesus nachfolgen. Vamos juntos servir a Deus e seguir a Deus. Im Namen Jesu. Em Amen. nome de Jesus. Herr, danke für dein Wort. Senhor, obrigado pela Danke, tua palavra. dass du, Herr, gesprochen hast Obrigado durch que tu dein falaste Wort. através da tua palavra. Danke für deinen Heiligen Geist in uns, Herr, Obrigado pelo teu der Espírito em uns, nós, Herr, so einen Durst und Hunger gibt, Herr, mehr und mehr von dein Wort zu lernen. que nos dá fome e sede de Herr, aprender mais da tua gieße palavra. aus, Herr, über diesen Hunger über uns heute wieder neu, Herr. Derrama mais dessa fome e sede sobre nós, Senhor. Herr, gieße über uns, Herr, über deinen Verstand, Herr. Derrama sobre nós do teu entendimento. Herr, dass wir durch deinen Heiligen Geist, Herr, dein Wille verstehen, Herr. Que através do teu Espírito nós possamos entender a tua Dass vontade. wir, Herr, dein Wille auch bereit sind zu tun, Herr, auch wenn manchmal schwierig ist. Possamos estar prontos para fazer a tua vontade, mesmo quando Herr, às vezes é schenk du von difícil. deiner Einheit in dieser Gemeinde, Herr. Senhor, dá da tua unidade Dass wir nessa alle igreja. gemeinsam, Herr, auf dich schauen können, Jesus. Possamos olhar juntos Dass para ti, wir, Herr, Senhor. dieses Baum, der gepflanzt ist, Herr, sehen können, Herr, und auch in diesem Ort sein möchten, Herr. Que possamos ver essa árvore plantada e queremos estar nesse mesmo lugar. In der Nähe von dir, wir sagen zu dir, du hast totale Freiheit, Herr, dass du unsere Herzen, Herr, pflanzt da in diesen Quelle des Lebens, Herr. Das bist du, Herr. Próximos a ti, Senhor, e te damos completa liberdade de plantar-nos nessa fonte. Wir sagen dir, Herr, vergib du uns, Herr, von Nós te unserem Schuld, Herr. pedimos, Senhor, perdoa-nos das nossas culpas. Wir danken dir, dass du den größten Schuld, alle Sünde, Herr, vergeben hast mit deinem Blut, Herr. Nós te agradecemos que tu já perdoaste a grande culpa, os nossos pecados naquela cruz com teu Danke für sangue. deine Liebe, Herr. Obrigado pelo teu amor. Danke, Herr, dass du, Jesus Christus, am dritten Tag auferstanden bist. Obrigado, Jesus, que tu no terceiro dia Dass ressuscitaste. du diese Verheißung erfüllt hast, dass
du, Herr, ewiges Leben hast, Herr. que tu cumpriste a promessa da vida eterna. Herr, und wir können schon Teil davon nehmen, Herr, von dieser Verheißung, Herr, was wir eines Tages auch wenn wir sterben, werden wir wieder auferstehen, Herr. Podemos participar dessa promessa e mesmo que dia morramos, nós iremos novamente viver. Wir dürfen schon heute, Herr, diese Realität, diese Wirklichkeit in unserem Leben leben, Herr. E que nós podemos já hoje, Senhor, viver essa Denn dein realidade em nossa Wort vida. bringt Leben, Herr. Porque a tua vida traz Ohne vida, Ende, a Herr. tua palavra Dein traz Wort vida sem fim bringt Hoffnung, Herr. e traz esperança. Herr, dass dein Wort in uns sichtbar mehr und mehr wird, im Namen Que a Jesu. tua palavra possa se tornar cada vez mais visível em nós. Amen, Herr. Amém. Amen. Amém. Amen, ihr Lieben.